ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯏꯀꯣꯏ ꯗꯥꯏꯔꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯀꯣꯏꯀꯣꯏ ꯗꯥꯏꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯔꯝꯗꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯇꯨꯔꯤꯁ ꯁ꯭ꯄꯣꯠ ꯆꯤꯜꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯄꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟ ꯍꯣꯇꯦꯜꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯆꯠꯆꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯎꯠꯆꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ Matai Garden mayamna Asheiningthou Garden haina khangnaba mafam aduda akhoi laksare ma video sibu miyeng taminasi aduga video sibu like share amati comment pibiu aduga channel asibu subscribe soidana subscribe pibiu yang khunjari 2 3 Matai Garden! Matai Garden! Matai Garden! Tanro say la oh Yaure Matai Garden Khunjarinya Hozik Asheiningthou Garden Matai Garden da yaure mayam manung changda yengo Mafam asida khongna chatpa yaba lambel macha manung phawba lei yamna ingba yamna nungaiba phajaba mafam amani sida angangsing sanaba chenba yamna mafam chaba oi Khoina hojik leise Asheiningthou Garden Matai Garden haina khangnaba mafam adugi manungdane mafam ase bazar dagi chatpa kanda 8 km rom change aduna akhina chatke hairaga su line gi auto marang kaina lei yamna line na chatpa mafam chi yoba yagani aduga isagi gari da chacharasu yamna adum yare aduga mafam sida laaga picnic taraga chawham moina phajana semaga lei aduga koina koiriba lakpa kanda pham pothapam hat macha phajana saraga loina thamme lei park ki nakanda aduna mayam video sibum tang yengminase aduga mafam sigi phajaba punna yengminase photo kafam sanafam aduga asang amana pungthan thanba mafam ni yam phajai wow 제 bunga samdolo nesta la oh yang ketero bye bye yang pacare Kai no hello ga hayo kai no Asheiningthou Park da yamna phajaba makhal anigi pukri thamme tharona pungthan thalle mapan da su lei kayana decorate tawraga semaga thamme thong ama su thamme yam phajai mafam khuding yamna nale yengbagi penba leite Matai Garden da lei makhal suna haudragashu
ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯀꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡꯁꯪ ꯁꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯛꯅ ꯂꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯛꯑꯒ ꯗꯦꯀꯣꯔꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯝꯕꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯅꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯩ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕ ꯑꯦꯡꯒꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯣꯇꯣ ꯅꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯁꯔꯀꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯡꯒꯜ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯁꯦꯞ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯎꯠꯄꯁꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ Matai Garden, Asheiningthou Garden ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯍꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯥꯔꯠꯁꯅꯤ ꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯋꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯔꯆꯦꯁꯀꯤ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯍꯟꯖꯒꯦ ꯑꯁꯪꯕꯅ ꯄꯨꯡꯊꯟ ꯊꯟꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ Matai Garden ꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯥꯐꯝ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯥꯐꯝꯅꯦ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯥꯐꯝꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯐꯝꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯐꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯉꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯝꯃꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯤꯅ ꯃꯅꯨꯡꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯋꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯦꯁꯇꯟ ꯑꯥꯏꯁꯀ꯭ꯔꯤꯝ ꯆꯥꯔꯦ ꯉꯥ ꯁꯦꯡꯉꯣ ꯉꯥ ꯆꯥꯏꯕ ꯉꯥ ꯆꯥꯏꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯥꯏꯅꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯀꯣꯏꯗꯥꯔꯤꯅ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯈꯤꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯜꯂꯁꯦ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ